dros y flwyddyn ddiwethaf. Fi di colli mhen, dim clem pa adeg o'r flwyddyn yw i'r agor. Mae'r tinsel dros fy mhen, ond cofiwch chi bod noson lawen yn ffilmio'n bell o flaen llaw. Ni'n ffilmio rhaglen Dolig yn yr haf. Dy ddim yn brofiad braf. Mae'n boiling mewn siwmper glân, cefn llwyfan, ma' nhw'n cynetan yn esgus bod nhw'n rhewi, ond mae gyd ar gyfer y teledu. Fi di bod mewn llefydd haws na ffilmio raglen Dolig yn mis Awst, yng nghanol heatwave. I ddweud y gwir mae'n hyn llef, dim clem pa adeg o'r flwyddyn yw i, fi di colli mhen i'n llwyr. Ai hyn yw'r Nadolig, pwy a wyr. Llynedd ar ddydd Dolig, ges I anreg gan fy nain, yn rhywbeth rhyfedd o'n I rioed I weld o'r blaen, yn fawr o help I fi a dweud y gwir. Yn anreg ganddi ges I ddyddiadur, yn llyfr sy'n cofnodi dyddiau gwyl y banc, yn atgoffa di ni ddathlu diwrnod cenedlaethol y cranc, a dydd San Siŵr a Jubilee y Queen. Wel, fi'n siŵr fe gei di stwffio hynny gyd I fyny dyn eira sydd yma yn mis Mawrth. Fi'n toddi, mae'n berwi, fi'n gwenu yn esgus bod i'n Dolig. Dim clem pa adeg o'r flwyddyn yw I, fi di colli mhen i'n llwyr. Ai hyn yw'r Nadolig, pwy a wyr. Dim clem pa adeg o'r flwyddyn yw I, fi di colli mhen i'n llwyr. Ai hyn yw'r Nadolig. Sa'i hyd yn oed yn gwybod, ragor.